ダイヤし지금
Kilo Scott! Siin võib kõrvalt ka minna kuskilt või? Ma ei tea! Mm-hmm.
mõnus koht. Üks on nii kinni kivi peal, üks läks appi talle, kohe saab. Nüüd hakkavad kõige magusama koha peale seisma jääma, seal on päris järsk. Yeah.
Mulle meeldis see koht üldse. Nüüd läheb teisel pool. Pronks on pigem! Action wheel! Thank you.
aitäh! Thank you.
Tasa ja targu lõpuni sõitma, aga kiiresti ja ongi tehtud. Aga ma ei tea, kuidas me välja näeme. Nagu asjad ei käi oma vahe kokku. Ole kõik. Poopud. Kari olek. Jõrks pill ellu. Thanks! Läheb, ei maga! Või see oli napp, see oli napp, niimoodi rohkem ei tohi. See selle pärast, et inimesed on nii palju ees. Liiga suur roog. Tule maha roog. Siia, pakk siia, pakk. Ja oleme jälle. Thank you.
Korras? Korras. Morko välja ilmus. Thank you.
natukene. Thank you.
Jalat peale! Jalat peale!